Уӕ хорз паддзахадон телекомпанийы эфиры информацион рауагъдау фӕлгӕст. Рауагъд уадзы Плиты Георги. Ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид ӕрдзырдта йӕ архайды фыццаг бӕрцон къахдзӕфтыл. Мӕскуыйаг микрорайоны спортивон скъолайы цы проблемон фарстытӕ сӕвзӕрд, уыдон ма здӕхтӕуыдзӕн ӕмбӕлон хъусдард, баныфсӕвӕрдта Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты архайд Дзауы районы Кърозы хъӕуы ботаникон бӕласдон бакӕныныл проект цӕттӕ кӕнынц уӕрӕсейаг ахуыргӕндтӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр та радон хатт барухс кӕндзӕнис ӕнувыд театрдзауты зӕрдӕтӕ ног спектаклӕй Пушкины аргъау мотивтӕм гӕсгӕ. Ацӕугӕ къуыри ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдарӕй ӕмхъӕлӕсӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тыбылты Леонид. Нысаниуӕгджын хабары фӕдыл уымӕн зӕрдӕбын фӕндиӕгтӕ загъта президент Гаглойты Алан. Организацийы уӕрӕх конференцийы рӕстӕджы тардзӕрдӕуыд актуалон бонвӕткы ахсджиагдӕр фарстытыл. Уыдон нымӕцы нацийы традицион, куыд материалон, афтӕ ӕнӕматериалон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны фарст, демографиимӕ ӕндӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, нырид куыст цӕуы организацийы ӕвзонгадон корпус саразыныл дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕсджыты телеӕрмӕджыты. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады хыгъдон ӕвзарӕн конференци. Делегаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ӕхсӕнадӕмон змӕлды сӕрдар Уататы Зелимханы сӕргълӕудӕй. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, ахсджиаг кӕй у ирон адӕмы традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидардӕр кӕнын. Фӕстаг рӕстӕджы Стыр Ныхас сӕ хъуыддаджы та аразы ирон ӕгъдауы фӕдыл дӕр, мадӕлон ӕвзагы фӕдыл дӕр. Ӕвзонг лӕппутимӕ-иу ма уынджы мӕнӕ нӕ сӕгатаг ӕфсымӕртӕй сӕ иуырдӕм дӕр ссыдис, кӕстӕр фӕлтӕрӕй. Мӕнӕ фӕнды зӕгъын, хуссарварс дӕр абон ацы хъуыддаг иумиаг хъуыды кӕй у, иумӕ архайгӕ кӕй у Ирыстонӕн йӕ сӕгатварс дӕр ӕмӕ йӕ хуссарварс дӕр, ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр ацы фӕндаг куыннӕ стыхджын кӕнӕм, не гъдауыл фӕстӕмӕ бӕрзонд хӕссын куыннӕ райдайӕм, нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын фӕстӕмӕ куыннӕ райдайӕм, уым нӕ мыттагӕттӕ ничи мӕ, хъыгагӕн, куыд у, афтӕ зӕгъӕм, Ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ мадӕлон ӕвзаг нал зонынц. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзырдтой, сымахмӕ дам ӕгъдауыл нымад чи уый дам махмӕ не гъдауыл нымад цӕуы. Ирон лӕг бирӕ цыдӕртӕ хъыгагӕн йӕ сӕрмӕ хӕссын райдыдта. Кӕд уын никуы ӕмбӕлдысты, сӕрмӕ хӕссинаг никуы уыдысты. Ӕмӕ мыггаг дӕр худинаг кӕнын, ирон адӕм дӕр худинаг кӕнын, чи мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр. Рӕсугъд ныхӕстӕ журынмӕ ничи рбацыди, стӕй журын ӕнцон у хъуыддӕгтыл ӕй хъӕуы Ӕмӕ нын иумӕ цы бонты цом ӕнӕ сыхъуыдыйы фӕдыл цы хъуыддагы тыххӕй ӕртымбыл стӕм, ӕв цы хъуыддаг размӕ ракӕнын, ахӕм афонӕй иумиагӕй вӕрд. Конференцийы хатт райстой 77 делегаты. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз фарсты. Хыгъдон доклад бацӕттӕ кодта Иры Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар Гаглойты Роберт. Куыст цыдис не гъдӕуттӕ ӕмӕ традициты фарстатыл дӕр. Стыр зын куыст у, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕмы хуызӕн нӕ исынц ӕмӕ нӕ хӕст кӕнынц иу кӕнӕ иннӕ ӕгъдау, иу кӕнӕ иннӕ хъуыды. Раст зӕгъгӕ, ӕгӕрыстӕмӕй, хицӕн ӕмӕ хицӕн ӕмбарынӕдтӕ ис хицӕн ӕмӕ хицӕн кӕмтты дӕр. Ацы фарста нын стырдзинӕдтӕ зарын кӕны саразын иумиаг ӕгъдӕутты бӕрӕгбон. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой ахӕм иттӕг кад нысӕнттӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, кӕцытӕн сӕ бындурӕн аивӕн нӕй. Конференцийы фӕлгӕтты дзырд цыд нацийы иудзинад фидардӕр кӕныны, историон ӕмӕ культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ ирон адӕмон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕныны актуалон фарстыты фӕдыл. Хӕрзраджы уыдис ӕмбырд махмӕ Людвиг Алексеевич дӕр уым уыди. Мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ куыд кӕнӕм ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхи куыд фӕнды, афтӕ фыссы. Мӕнӕ къӕлиндар кӕй хонынц, уыдон. Мӕнӕ уыдис уый тыххӕй стыр ӕмбырд. Мӕ алы рӕттӕй ӕрбакодтам, мӕ алчидӕр йӕхи хъуыды хаста. Бӕрӕгбон кӕнын хъӕуы мӕнӕ афтӕ. Мӕ иу хъуыдымӕ ницы хуызы цыдысты. Мӕ сӕ фӕрсын райдыдтон. Мӕнӕ ацы хъуыдытӕ дӕуӕй не сты, о, адон кӕцӕй систай? Уӕд ам сӕ дӕлӕ нӕ сыхӕгты зӕронд ус ныффыста. Ахицӕн. Иннӕйы фӕрсын, ды та сӕ кӕцӕй рахастай? Мӕнӕ мӕ фыд афтӕ кодта. Ме дӕр афтӕ кӕндзынӕн, ничи мын ӕй баивдзӕн. Людвиг Алексеевич радзырдта, куыд хъӕуы куыд ӕмбӕлы, уыдон. Йе рцӕгӕйдӕр кӕмӕ хауынц, уыцы фарстатӕ, уыдон. Мӕрдтӕйӕ ӕрцыдыстӕм иу хъуыдымӕ. Мӕнӕ ацы ӕртӕ адӕймаджы зонынц, кӕд, кӕд кӕнын сӕ хъӕуы, уый, мӕ адон сты уыцы адӕм, кӕцы адӕммӕ байхъусысты адӕм дӕр. Ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы куыстмӕ ӕрбахонын хъӕуы фӕсивӕды дӕр, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон активон куыст цӕуы фӕсивӕды хатт саразыны фӕдыл, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Сӕгот фарс уӕртӕ ирон уӕйгуытӕ бадынч кӕстӕрты хсӕн сӕ куыст кӕнынч сахос нӕгъдау хъуыддаджы куы рцӕуы, уӕд сӕ мӕнӕ сӕ уӕздан хистӕртӕ ӕртымбыл кӕнынч ӕмӕ хистӕрӕй, взонгӕй иумӕ тӕрхонгӕнӕгы хӕс сӕхимӕ райсынч ӕмӕ ма кӕдӕр зӕгъын байдайынч, йӕ ных дӕр бакъуырын байдайынч, кӕмӕ ӕмбӕлы, уымӕн. Ӕмӕ ппӕлын кӕмӕй хъӕуы, уый сӕвиттонӕн дӕр рахӕссын байдайы. Мах фарс дӕр, хуссарварс дӕр ахӕм хъуыддаг арӕзт цӕуы. Мӕнӕ цӕмӕй ӕвзонг фӕсивӕды фылдӕр бакӕнӕм Стыр Ныхасы сконды мидӕг. Ӕмӕ се хсӕн дӕр, не ӕвзонг цӕрджыты хсӕн дӕр ахӕм куыст цӕуы. Дзырд цыд демографи фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлтты фӕдыл дӕр. Фӕстаг дыууӕ азы Кавказаг республикӕты зелималыран дӕр практически уыдтӕн. Мӕджы сӕвиттонтӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ зӕгъджӕн, мӕджы срайсай хорз ӕви нӕ, фӕлӕ джы ппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕйы баззадис алы бинонты дӕр ис цыппар сывӕллонӕй уӕлӕмӕ. Мӕ иу хатт ӕрбадтыстӕм ӕмӕ мӕнӕ алы президент дӕр архайдта. Сыбырты Людвиг фыццаг президент уыди, уӕдӕй абон мӕнӕ Тыбылты Леонид нӕ фарсмӕ ис. Алы президент дӕр фӕндӕгтӕ дӕр арӕзта, агъуыстытӕ дӕр самадта. Фӕлӕ нӕ демографион хъуыддагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд сӕ Хуыцау бахизӕд нӕ уымӕй, фӕлӕ сӕ кӕмӕн ныууадздзыстӕм ацы зӕххытӕ ӕмӕ ацы фӕндӕгтӕ агъуыстытимӕ, ууыл абон куыннӕ ахъуыды кӕнӕм, уӕд нын сом фӕзын уыдзӕнис. Конференцийы рӕстӕджы грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты зындгонд ирон поэты райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты цытӕн Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ театралон конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ хайадисджытӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта республикӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леонидӕн Ирӕтты уӕлдӕр советы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис Тыбылты Леониды лӕмбынӕг къухдариӕгады бын организаци дарддӕр дӕр размӕ ӕнтыстджынӕй кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Республикӕйы раздӕры президенты координацион советы уӕнгты организацийы сӕрдарӕй равзӕрстой иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирӕтты уӕлдӕр советы сӕрдар Уататы Зелим дӕр арфӕ ракодта коллегӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ныхас дарддӕр дӕр кусдзӕн ирон адӕмы традицитӕ фидардӕр кӕныны ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны фӕдыл мадзӕлтты. Иронау куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕм ӕгъдау дӕр нӕ уыдзӕн. Ирон ӕвзаг дзур ууыл, ӕмӕ иронау куы хъуыды кӕнон, уӕд рӕдийгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ нӕ уыдонмӕ тынг лӕмбынӕгӕй бацӕуын хъӕуы ӕмӕ сыл кусын хъӕуы. Ӕмгуыстӕй, ӕмдзастӕй хъуамӕ иууылдӕр бакусӕм. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Хыгъдон ӕвзарӕн конференцийы хайад райстой цӕгатирыстойнаг делегаттӕ дӕр. Дзырд цыд традицион хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл. Адӕм се взаг ӕмӕ се гъдӕутты адӕмы дӕр мах не рымысыдыстӕм, ӕмбисондӕн баззадис. Мӕ стыр ныхасӕн йӕ сӕйраг фарсытӕ сты Хӕудомӕн йӕ рацагъдимӕ размӕ рацӕуджытӕ. Стыр ныхасӕн политикон фарстӕ скъуыддзаг кӕныны фадат нӕй, нӕдӕр ын уыцы бартӕ радта исчи. Фӕлӕ уый у уынаффӕгӕнӕндон, мӕ цӕмӕй Ирыстон Ирыстонӕй баззайа, ирон лӕг ирон лӕгӕй баззайа, Хӕвдзы хъуыддагыл кусы стыр ныхас, мӕ иу хъуамӕ дӕлӕмӕ ма рха, стыр ныхас йӕ хъус фылдӕр хъуамӕ дара скъолатӕ куыд кусынц, уавӕр сты, университеты ирон факультеттӕ куыд кусынц, уавӕр сты, рохаты не сты, бузныг. Кӕйдӕр загъдау, ӕз райгонд дӕн культурӕйы хайадӕй дӕр, ахуырады хайадӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ мӕ цуры уый тыххӕй нӕ зӕгъын, нӕ президент ирон хъуыддаджы тыххӕй, ирон ӕвзаджы тыххӕй, ирон ӕгъдӕутты тыххӕй фӕстӕмӕ ницӕуыл хӕцы. Алцыдӕр нын йӕ рӕстӕджы баххуыс кӕны. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фадыджы проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Дыууӕ къуыримӕ мыхуыр рацӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ног историйы ахуыргӕнӕн чиныг. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты рагзамантӕй фӕстӕмӕ 2000-ӕм азы августы хӕсты цауты онг истори. Цалдӕр азы хъавыдыстӕм нӕ историйӕн чиныг рауадзын ахуыргӕнинӕгтӕн. Русланӕн, Зорты Русланӕн йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ кӕдӕй-уӕдӕй ерын мӕнӕ фӕстӕмӕ та президентский фондӕй дихгонд ӕрцыдысты. Фӕрӕзтӕ ӕмӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыды ацы чиныг дӕр уагъд ӕрцӕуджын, цӕмӕй не скъоладзаутӕ сӕ истори бакӕсой, нӕ зоной. Уанелы сфидаргонд ӕрцыд мадзӕлтты нывӕзты Стыр Ныхас хайад райсдзӕн демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл программӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр. Ӕркӕсдзысты иумиаг фӕсивӕдон организаци саразыны фарстмӕ дӕр. Почему так вопрос стоит? У нас есть несколько партий, и у каждой партии есть своя молодежная организация, и они практически работают в разнобой. Попробуем их собрать в одну организацию, чтобы хотя бы какое-то было у них единое направление. Конференцийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахастат фӕндон интеграцион процесстӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл мадзӕлтты иумиаг нывӕзт бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид ӕрдзырдта йӕ архайды фыццаг бӕрцон къахдзӕфтыл. Фыццаг рад уал организацийы уӕнгты хӕс у ирон ӕвзаджы проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ ӕхсӕнадон змӕлды архайд сӕндидзын кӕныныл ӕмгуыст бакӕнын. Нымӕцхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд репортажы бӕстондӕрӕй цавӕр хабӕрттӕ ма хъӕуы ӕввахс фидӕны ныббиноныг кӕнын Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады ӕмӕ цы чындӕуы, уый тыххӕй. Национ иудзинад фидардӕр кӕнӕн, ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын, мадӕлон ӕвзагмӕ хуыздӕр хъусдард аздахын, ахӕм хӕстӕ ис ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы раз. Хайады ног сӕрдар Тыбылты Леонид фӕнд кӕны ӕхсӕнадон змӕлды куыст активон фазӕмӕ ракӕнын ӕмӕ фыццаг рады дӕр организацийы мидӕггагон системӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынӕй райдайын. Хуссар Ирыстоны хайад абоны онг нырма нӕ къухы уыйас нӕй фадӕттӕ, кӕцытӕй хъуамӕ пайда кӕнӕм, кӕм ӕрбадӕм. Афтӕ дӕр ӕй куы зӕгъӕм, кусӕн бынӕттӕ дӕр нӕй, куыд ам Цхинвал, афтӕ нӕ районты дӕр. Мӕнӕ нӕ конференцийы хыгъдон раныхасы Гаглойты Роберт банысан кодта, нӕдӕр Знауыры районы, Ленингоры, Залы районы, Къуайсайы горӕтӕн йӕхи мидӕг дӕр нӕй бынат. Хасы змӕлды уӕнгтӕ кӕм хъуамӕ ӕрбадой ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ кӕм зӕгъой ӕмӕ сӕ нывӕзтытӕ аразой ӕмӕ сӕ стӕй сӕрды биноныг кӕнӕм. Хауи дӕр тынг стыр хӕс хӕс ис нӕхи, цӕмӕй уыцы хъуыддаг дӕр рараст кӕнӕм. Махӕн уыдис хицауады уӕнгтимӕ ныхас. Фембӕлд мын уыдис нӕ президент Галуты Алан Эдуарды фыртимӕ дӕр. Уый раздӕр хӕсы фарстытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмӕ ӕз куыд федтон, афтӕмӕй сӕттӕзинад ис уыцы стыр уровенӕй, афтӕ лӕзӕрджынӕн, ӕмӕ нын ӕххуыс кӕй ссӕрджын ис, уый. Сусӕггаг никӕмӕн у, ирон ӕхсӕнады бирӕ проблемӕтӕ кӕй ис, уый. Уыдон нымӕцы ӕгъдӕуттӕ зыгъуыммӕ кӕнын дӕр, хӕрнӕджы, чындзӕхсӕвы, куывды ӕмӕ ӕндӕр фынгты ӕгъдӕуттӕ афтӕ схӕццӕ кодтой, ӕмӕ сӕ алчидӕр йӕхӕдӕг скъуыддзаг кӕны, куыд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы хатдзӕг та у, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕй дардӕй-дарддӕр кӕй кӕнӕм, уый. Абоны рӕстӕджы ахӕм хъуыддӕгтӕ адӕймаг фембӕлын байдайы ӕмӕ зӕгъын байдайы афтӕ, мӕнӕ мӕнӕн абон у мӕ гуырӕн бон, кӕнӕ мӕ сывӕллоны гуырӕн бон, кӕнӕ ма ноджы кӕйдӕрты ӕмӕ чом, зӕгъгӕ, ӕмӕ зары бын скувӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр нӕу, скувын хорз у, фӕлӕ стӕй гуырӕн бон зары бын араз, уым хъӕлӕбамӕ рахиз, Иуӕй хатт комкоммӕ зӕгъын хъӕуы, вӕййын байдагъ уыцы хъӕлӕбайы рӕстӕджы хылтӕ дӕр, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ Никуыд не мбӕлы ӕвзӕры бын кӕнӕм. Вӕчче ныхасы ӕппӕт хабӕрттыл ноджы хъауджыйы кусы. Ахуыр кӕнӕм адӕмы алӕмӕ циндзинӕдты, цы хъӕуы аразын, цы хуызы, цы хуыздӕр адӕм райсдзысты. Уый чындзӕхсӕв уа, уый куывдтӕ уыдысты, дзуары бонтӕ уыдысты. Ну, нӕ сӕрд афтӕ арӕзт у, ӕмӕ хъыгдзинӕдтӕ дӕр вӕййын байдауы, фӕлӕ уыцы хъыгдзинӕдты рӕстӕджы нӕхи куыд хъуамӕ ӕвдисӕм, мӕ уый дӕр ӕгъдау, уыцы ӕгъдау дӕр хъуамӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ йӕ биноныг кӕнӕм. Уый тыххӕй нал варсис адӕмтӕ, кӕцытӕ ацы фарстытыл рагӕй архайдысты, уыцы хъуыддаг мидӕг сты, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд, ӕмӕ уыцы адӕмимӕ дӕр цӕттӕ стӕм, ныхас кӕнӕм ӕмӕ сӕм дарддӕр кӕнӕм. Ноджыдӕр ма иу актуалон проблемӕ у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Ацы фӕдыздӕхӕны стыр ныхас ӕмгуыст кӕндзӕн ахуыргӕнджытимӕ, ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕмӕ зонадон кусджытимӕ. Тыбылты Леониды ныхӕстӕм гӕсгӕ Иры стыр ныхас архайдзӕн ирон адӕмӕн ахсджиаг уагӕвӕрдтӕ ӕхсӕнады ныббиноныг кӕныныл. Ӕвзагы тыххӕй нӕм уыдис бирӕ хъуыдытӕ. Пълӕнттӕ кӕй хонӕм, уыдон, зӕгъгӕ, мӕ абон дӕр зонын, хицауады кӕй кусынц, кӕй кусынц ахӕм программӕтыл, кӕцытӕ хъуамӕ арфдӕр ныббиноныг кӕной ирон ӕвзагзонынад ӕмӕ махӕн абоны онг ныхас уыди хицауады кусджытимӕ дӕр. Нӕ университеты ирон ӕвзагы кафедрӕйы ӕмӕ деканаты кусджытимӕ дӕр, нӕ зонадон иртасӕн институты кусджытимӕ дӕр, зӕгъӕм, Зоя Битарты знон мах ныхас кодтам, ӕмӕ нӕ фӕндджын ис, цӕмӕй хӕмсы куысты хӕсран мах ӕхсӕнад, мах ӕхсӕнад нӕ хай, Хуссар Ирыстоны хай, хайад райса ӕмӕ ӕмӕ кӕд фиппаинӕгтӕ уа махырдыгӕй, уӕд хъуамӕ хӕусы фиппаинӕгтӕ дӕр хаст ӕрцӕуой, хӕусы пълӕнттӕм кӕсытыл абон куыст цӕуы. Актуалон у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады проблемӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуг у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр кӕной ӕмархайд. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президенты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Иры Стыр Ныхасы фӕсивӕдон хайад. Мӕнӕн ӕхсызгон у, абоны онг дӕр кӕй фӕзындысты ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕ координацион советмӕ дӕр хаст ссыдысты ӕмӕ хӕрзӕввахс рӕстӕджы ӕппӕтдунейон дунеон стыр ныхасӕн уыдзӕнис уанел, зӕгъгӕ, съезд, ӕмӕ уыцы съездмӕ дӕр делегаттӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты. Ӕмӕ не хсӕн уыдысты хӕусы кӕстӕр фӕсивӕдӕй дӕр бирӕтӕ ӕмӕ мӕ уырны, бирӕ хорз ныхӕстӕм кӕй байхъусдзысты. Кары чи ис, хистӕр кары адӕмтӕ чи сты, ахӕмтӕ дӕр ныхасгӕнджысты ӕмӕ ахӕмтимӕ дӕр съезды рӕстӕджы сӕ бон уыдзӕнис фембӕлын ӕмӕ хӕусы бастдзинад чи у, кӕстӕр, хистӕр хистӕртимӕ хӕусы бастдзинӕдтӕ дӕр райтынг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъгӕ, сымах кӕстӕртӕ стут уӕртӕ уым, ӕмӕ мах хистӕртӕ та стӕм мӕнӕ нӕ дзыллӕйады, не хсӕнады адӕмы хъуамӕ уой ӕмхуызон уавӕрты ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ сӕ бон уа ныхас кӕнын. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр хицӕн кодтой сӕ уагахаст, сӕ хъомылад ӕмӕ хиуылхӕцындзинадӕй, банысан кодта Тыбылты Леонид ӕмӕ йӕ интервьюйы кӕрон нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта Екатерина Дыккӕгӕм Ирыстоны минӕвӕрттимӕ фембӕлды фӕстӕ цы ныхӕстӕ загъта, уыдон. Ахӕм ныхӕстӕ ныууагъта Екатерина Дыккаг. Никогда Вселенная не производила человека более мужественного, положительного, откровенного, гуманного, доброжелательного, великодушного, нежели скиф осетин. У него врожденная уступчивость по отношению к родителям и старшим. Мӕ ныхӕстӕ чисто уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕронӕй кӕй загъта, уыдон уыдоны тыххӕй дӕр нӕм бирӕ хъуамӕ ныхас цӕуа. Нӕ ныййарджытӕ, кӕстӕртӕ сӕм кӕрӕдзимӕ се састӕй кӕсынц. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуг у ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ хъӕзныг фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, хиӕмбарынад ӕмӕ рагон ирон ӕвзаг. Президент Гаглойты Алан ивгъуыд къуыри уӕд Мӕскуыйаг микрорайоны спортивон скъолайы. Ӕрныхас кодта скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕвзонг спортсментимӕ. Абон цы проблемон фарстытӕ лӕууы сӕ разы, уыдон фӕдыл. Скъолайы цы аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ сӕвзӕрд, уыдонмӕ аздӕхтӕуыдзӕн ӕмбӕлон хъусдард. Проблемӕтӕ рӕхджы скъуыддзаг ӕрцӕудзысты, баныфсӕвӕрдта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Мӕскуыйаг микрорайоны хъӕбысӕйхӕсты скъола. Президент фӕуазӕг тренировкӕты рӕстӕджы, аныхас кодта ӕвзонг спортсментимӕ ӕмӕ сын загъта бӕрзонд ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Куыд стут айгуытӕ ба? Афтӕ Спортивон уагдоны директор Тедеты Мурат радзырдта президентӕн сӕ куысты рӕстӕджы цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл ӕмӕ бахатыд, цӕмӕй сӕм хицауад ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕна. Тыхдымгӕты рӕстӕджы бӕстыхайӕн бахъыгдард йӕ агъуыст ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къӕвдадон лӕдӕрсы инвентарь кӕм сты, уыцы хатӕныл. Проблемӕ аскъуыддзаг уыдзӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ, баныфсӕвӕрдта президент Гаглойты Алан. Ихотӕ сроскудтон, фӕлӕ куыннӕ фидар кӕнӕм ахӕм исеттӕн ӕмӕ тройнагӕдыгон урокон куыдӕр фелвӕстон ӕмӕ ӕви фидар кӕнӕм ӕмӕ сӕмӕ зулунмӕ сӕуӕмӕ дола стугӕй сӕуӕм, муртата кумпунмӕ сӕуӕмӕ дӕлӕймӕ. Мӕнӕн мӕ ном та ис щитовой. Ма урдӕм куы бокӕла. Сӕрмӕт Зоврмӕ, Учиевмӕ ӕмӕ Уксмӕ. Цӕуӕт ме сорӕт бригадӕ ме саразуй. Уагдоны директор ма бахатыд, цӕмӕй хъӕбысхӕсты скъолайӕн самал кӕной егъаудӕр дон хъармгӕнӕн мигӕнӕн дӕр. Ныр сын кӕд сисой хъарм кӕны ӕрмӕстдӕр 100 литры дон ӕмӕ нӕ фаг кӕны тренировкӕты фӕстӕ хинайынӕн. Ничего просто хъӕуы, науӕд мӕстыр дӕр. Сохӕм хуыздӕр, уохӕм сосчыстӕм. Охӕм лӕууы, мӕ сын довольный Скъолайы куысты уавӕртӕ феныны рӕстӕджы ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бафиппайдта тренерты фӕстиуӕгджын куыст дӕр ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтыстытӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет дарддӕр архайд Дзауы районы Грозы хъӕуы ботаникон бӕласдон бакӕныныл. Проект цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕ. Ацы хабар фӕдыл раздӕр бафыстӕуыд ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд Уӕрӕсейы зонӕдты академийы национ зонадон центримӕ. Цавӕр хорз фӕндтӕ ис проекты инициаторты зӕрдӕмӕ, куыд ӕххӕст цӕуынц, цавӕр фидӕн сын ис, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй нӕ фӕдыл ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ Уӕрӕсейаг академийы национ зонадон центры ботаникон бӕласдоны къухдариуӕггӕнӕг Юрий Плугатарӕн фембӕлд уыд Хъырымы. Дзырд цыд дарддӕры ӕмгуыстады фарстытыл. Юрий Плугатар бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланы номыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн хорзӕх ын кӕй саккаг кодта, уый тыххӕй. Дарддӕр Тедеты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы къухдариуӕгад лӕууы ахӕм инициативӕйы фарс, цӕмӕй инвестицион программӕмӕ раразмӕ кӕна ботаникон бӕласдон саразыны фарст. По приглашению директора Никитского ботанического сада Юрия Владимировича Плугатаря делегация Юго-Осетинского университета приняли участие в работе научно-практической конференции. Но параллельно мы провели ряд рабочих встреч, в первую очередь о содействии Никитского ботанического сада в создании на территории Южной Осетии нашего ботанического сада, это в селении Кроз. У меня будет встреча с премьер-министром нашей республики. Делаем все возможное, чтобы включить именно создание ботанического сада у нас в Южной Осетии в инвестпрограмму. В рамках именно инвестпрограммы оно будет финансироваться. Сегодня уже есть принципиальное согласие руководства республики огородить участок. Благодаря президенту, благодаря правительству нам сейчас выделят деньги, что мы просто его пока закрыли участок, огородили участок. Какие-то уже небольшие работы будем проводить силами именно университета. Ботаникон бӕласдон фӕнд кӕнынц Грозы хъӕу саразын. Йӕ территорийыл уыдзӕн хосгӕрдӕджытӕ ӕмӕ цайы ӕмбырдгӕндтӕ уадзыны фӕзуат. Ректоры куырдиатмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейаг зонӕдты академийы национ зонадон центр ӕнӕаргъӕй ӕрӕвнӕлдта паддзахадон университеты цур ботаникон бӕласдон ӕмӕ флорӕйы музейы проект цӕттӕ кӕнынмӕ. Хочется также отметить, что мы договорились с Юрием Владимировичем Плугатарем о создании совместной экспедиции на территории Южной Осетии, чтобы ученые Никитского ботанического сада, сотрудники и студенты нашего университета Юго-Осетинского исследовали именно флору Южной Осетии. У нас уникальные места, у нас огромное разнообразие лекарственных трав. И мы планируем, когда мы разобьем и ботанический сад, там будут еще и у нас небольшие лаборатории по изучению и по расфасовке лекарственных трав и чайных сборов. Ботаникон бӕласдон Хуссар Ирыстойнаг студенттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕнӕндӕттӕн суыдзӕн ӕрмӕст зонадон иртасӕн ӕмӕ зонадон фӕзуат нӕ, фӕлӕ ма фенддаг бынат дӕр. Ректор ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, развӕлгъау цӕттӕ кӕй у проект план-эскиз дӕр. Абон паддзахадон университеты кусы зоологийы уникалон музей. Уым ӕмбырд ис Хуссар Ирыстоны ӕппӕт фаунӕ. Логикӕмӕ гӕсгӕ хорз уаид, цы ботаникон бӕласдон хъавынц саразынмӕ, уый территорийыл флорӕйы музей саразын дӕр, банысан кодта Тедеты Вадим. Уже сегодня по моей просьбе они на безвозмездной основе для нас разрабатывают проект этого ботанического сада. Эскизы мне они уже показали. Но этот эскиз, он пока предварительный. Но самое главное, чтобы мы поняли, это будет огороженный участок 4 гектара земли. И хочется также отметить, что мы должны там еще сделать некую зону отдыха для наших студентов, для наших сотрудников, а также будем там проводить летние научные школы по биологии, по ботанике и по другим направлениям. Юрий Плугатар баныфсӕвӕрдта, ӕнӕаргъӕй ботаникон бӕласдоны стӕм талатӕ ӕмӕ зайӕгойтӕй сифтонг кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Редко сегодня в современных условиях где-нибудь создается ботанический сад, потому что это очень накладно, это все очень сложно. Тем не менее, это касается и музейных комплексов, тем не менее, университет создал свой музей, относительно это было недавно, причем без бюджетной нагрузки, скажем так. Что касается проектируемого ботанического сада, предполагается именно бюджетное финансирование, но частично мы потом это все отработаем. Хъырыммӕ ма йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ректорӕн фембӕлд уыд Уӕрӕсейы Федерацийы талатӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ чи хъомыл кӕны, уыцы ассоциацийы правленийы сӕрдар, декоративон зайӕгойты питомникы директор Александр Безмятерныхимӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕттӕ у ӕнӕаргъӕй сӕ садзӕн ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнынмӕ. Йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы ма Никитский ботаникон бӕласдоны къухдариӕгады инициативӕмӕ гӕсгӕ Тедеты Вадим, Юрий Плугатар ӕмӕ Донецкы ботаникон бӕласдоны директор Светлана Приходько хайад райстой Республикӕ Хуссар Ирыстон, Хъырымы Республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕлардзинады цытӕн парк Приморскийы бӕлӕсты талатӕ садзыны мадзалы. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр Тарадон хатт барухс кӕндзӕнис нувӕд театрдзауты зӕрдӕтӕ ног спектаклӕй. Пушкин аргъау «Сказка рыбаке и рыбке» мотивтӕм гӕсгӕ. Плиты Яна дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног премьерӕмӕ. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн ӕввахс рӕстӕджы фадат уыдзӕн Александр Сергейы фырт Пушкины аргъаумӕ ног хуызы бакӕсынӕн. Паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны ног спектакль, уадзынц репетицитӕ ӕмӕ премьерӕйы тыххӕй та фехъусын кӕндзысты ноябры мӕйы ӕмбисты. Мы этот заказ делаем на грант АННО, так называется автономная некоммерческая организация «Русские сезоны», при поддержке Министерства культуры Российской Федерации. Вообще эта сказка очень интересная. Кто-то может подумать, что она как бы очень детская, но с другой стороны она очень философская. И для взрослого зрителя она тоже может быть очень полезной. Дзуццаты Тамерлан ма йӕ ныхӕстӕм куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕ канд актерты ирд ӕмӕ арӕхстджын архайд нӕ фендзысты, цъус куысманӕй композитортӕн, декоратортӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс чи хуыйы, уыдонӕн дӕр. Спектаклы спайда кӕндзысты диссаджы фӕлгӕнцтӕй ӕмӕ хуызтӕй, сценӕ суыдзӕн абухгӕ денджызы хуызӕн. Зӕронд лӕджы фӕлгонц та ӕххӕст кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Бибылты Сослан. Уый куы амондджын у, куы та тыхстӕй денджызы былыл сиды сыгъзӕрин кӕсагмӕ. Государыня! Опять бунтует моя старуха. Ступай себе с Богом. Добро. Будет старуха царицей. Фидӕнмӕ та спектакль равдисдзысты республикӕйӕн ӕддейӕ гастролон туры фӕлгӕтты. Спектаклы архайдзысты ӕвзонг артисттӕ ацы аз актерон факультет каст чи фӕцис, уыдон. В спектакле заняты у нас народный артист нашей республики Северной Осетии, это Сустан Бибилов, это старика играет, Милена Сагирова играет у нас старуху. А так у нас молодые артисты, которые только к нам пришли, они играют уже все другие роли. Ту же «Золотую рыбку» и тех же героев, которые необходимы, как говорится, чтобы немножко эту сказку оживить и расширить его. Так что вот в таком характере мы работаем. Художником этой сказки является у нас Сауримов Тамерлан, а художник по костюму у нас Хох Бекоев. Музыку нам делает Залина Сапиева. Все уже хореографические композиции Кирихсаев Георгий и сценическое движение нам делает хореограф Жан-Жак. Спектакльмӕ бакӕсӕн уыдзӕн ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр. Аргъауы ног ралӕвӕрд сывӕллӕттӕн фадат ратдзӕн аив ӕвӕрд спектаклӕй ӕхцондзинад райсын. Хистӕр кары адӕмӕн та ахъаз фӕуыдзӕн бирӕ цӕуылдӕрты арф ахъуыды кӕнынӕн. Уый адыл нал ӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ хӕрзизӕр.